Әскерегейім қандай жараса. Апа. Оу. Фамилиясы басқаша. Бірақ Ілиясы екені айдан анық. Фамилиясы неге бұлай? Бір себеп болған шығар. Мүмкін сондықтан таба алмай жүрміз. Жақында Алматыға сессияға барам. Мұны жазған кісіні тауып, қайда екенін біліп алам. Дұрыс, мен де барам. Скажите, где улица Сталина? Пройдете прямо до перекрестка, повернете налево, два квартала вверх. Спасибо. Мне. Мынау дала почтасының адресі. Жазып алыңыз.